ahan mamukta middle gaming shell itop senila sige mai kaidagi mayam bika sen bes na ikong no na taram nok sheri mayang gi mafam do kudol tamsena bagi damakta ngasi thelong khonba khairi wari sige season 2 pudun lakshari wari sikari warak pakari thorak pakhai badu hoksik mayam punna taminaraga mu khangminarasi ayuk aduda kulgi ni pa ni pi gaya do hek tamak omsinare hairaga sagring patki patpala duda machil kumbayao mamai kumjin bayao phibam madu yengba ngamdraduna leiri khajik laptak nupa na ha kharana machil ladu khudayaduna mele hairaga bukhalak libani sagring patagi mabu adude phungkang koshu du wow boy ngau boy tawri machil galo khrak kang sillaga mamit aduda yamna ki bupro ukhiba ki mon tawna chugatlaga lai nipa mana mamit adubu tamna nan thabi maki makhwang aduda thelong adu suduma kiri thelong adu kiri ba fi aduna masagi makhwang aduda ayang na sangsingkri mabuk adu kangkhalak labanina phibam adu ubadani miyam adu othok na basiya hori makhong khong saga do hek tamak nungsit hamba simangaire pum ni pumliba atai thoyong ni nai ta dana shoka mapinati mara yedusu khasi khak tingtho yamna sangna tingtho budinati mana kong ka do ipang siladana o aro ubaga mali ashum tauna akiri kana shulai trabanina kulgi ahallama kayana mabu phachana aroi mathau mangam haibadu madi tawrami numisimadi kollasigi miya pudimak mathwa yamna nungai taba numit haibadu madi oirami maramdi thebasi kulgi kunja miyoi khudimakna ashuki matik nungsiba isam samjaga miyoi mani kaithel phamli singsu ngasidi nungai mandadana kaithel laktabasu kongai si kakta sunatana mamai mamit ipom makai thabasu mayum maduda o khongai kap ningsing raga masani pa kanta amadi mamana basanadi makhoi ka dudagi hentokti mamana kapli badu tai adubu makhoi di tasinadabagumna kina niklagalay numit asigi nungthilgi pung animuk tarakpa adwaidani thabagi mayumda shanari pramo makhoi ani haungaduna lakam makhoi ni su kaplubagi mamai mamito ipom thababu kokthokle hairaga mangol machi aduda famna wari kaya shu shanari as nungdi nungaiti nakhoi de karimata phauda brane stebagi mohongdo shanaraina karigi phauridori banune ai khoi shu onthok nungaiti ngahak laiteda punnuna ta lairamni bani ai kho thelong kon bo oirabasu kon minariba handak mahak mathanta adumak naitom set pasida aina lobo oiba taida magi phibam mong matawdu as isa si tu busungi asidine aisu ihai hainadraduna haunaraga lagli basini ise thaba hoida abado chut kaplana shanare brahmo ai kari haigada bnu kakni angang ni pamasadugi yumdusu itak aga lehore akan sino ay tiday mitagi pise tarak ko no ay bayate mapilo tup tana kapli matamas sila kanta amadi sanado tupak tas sila gatoglak mama da sukari so hay batawti mama na kapli baduda on sila gahanglo basu tawdi kiti kirom tawi mongdo pramona hay bungo kanta jana nakoy bo kaday sakti hay bano hay hausik lai matipong na danane nipa na hamata mapali pal thok na dabani ngasidi nakhoi thokinu ni noiba ngau ba chabadu kharadi halune kantana ine asai phawba shum thokpani da kadai tano ni nakhoi ba sanara ine ne thongan phawbudang konthong seisa tiek pugum tawbani amuktang itauk sanaga ikoi ni na semseluge tawba maramo ida Salu lai tin naga mathong maram khang dabane san angau basanglak pusu tam ngamde hai konthong sei sit alon salabadine lai phatabana kala ga sangmang ngamde hainari bani ahallamalna
Chalo, maduda pachan hana semjalucho. Kanta amadi sana makoy ni prap thokraga konthong se dubu phachana sinnaba idna hotnari somna matamdi hojinki ya sanglakpagi pung mari makhai ga ta silaklaba matamni hari nang sung khongli matamasida sana no dusu wakhal inom ngai ta mahaksu kaplubagi mamai mamit pomli tamphaga lakli thibu hoigi mayumda sanglusi haiduna lakwan Tongal yokshi lakpada, tongal zaki yengmabada, kana shulaibu udi yumadu. Tab tampana. Ita, laikai kulgi miyoi kana lairang badasu amatta laitri, ngasayngoi di laihawan. Sangaroi sida. Kamainay ko'y na sanguduribo na siba yawbay mong sida, imungi mi amatta sulay tabaduwa. Sanano na. Aduhay rabasu ita. Sumsang nagahanglusi. Kanada hangduriba ni nita nang ba mi amata laita bani haraga mama thanda natro nahan makhai leirido sumsanga ga yengo si haiba as ita yasang lapugo oire aidi isa si tu sungi ko kaisyo tauroi baita ayaw risi sumna makoy anido kapay sang sanano gi masadadi thoidong nga akiba di udi tampadi kina agoy badagi pibam dusu yeng na sengak Sumanga dusu wai taythuklaga garigumma mayra kharasu lai khoiram khibagi ngasai aroy mathong pang khibagi yungno laibugum uri mangolana una singna kharasu nungsin humjela ko ta paisila kugum taw thong dusu ngakseli lon chandi sananu ita mangol si wai sitok piramsi karinu nita nang ba as ay ngamaro ay sasit Giban na loy. Sila o. Mi ka na sulay tabasida. Kamay na mo ay koy na. Ita. Nang hiyag asilay ram. Ay isang nagasumsilaw tulog. Tampado sumsum kisalag. Sumang masiduda. Kina masiling da kay lipagalay. Mata masida sanano di prap sangki. Luga sumsit na mapay na gatugli. Mga tuglak po tampana yung salupaga mapasa na ribra karino. Sanano na tuglak libadugi matunda, haipam kang nabapibam masu, inarakibagum tauban. Mahak ni hik manggol da kong kantorapaga, imong da sumlipaga lehabu mami samiu. Tongdo sanano na mong asya. Manggol gi sa iribasing do fat loisal. Matamasida, tonggala somdagi. Kanagum ba amana, kaurakpugum laurakpugum konjela matay tampa. Tampa mamay fatlay tui. Ado bukan asulaiti. Hauksik tani miyo yama sangnat pugum samil pangkibadi. Tampalay silak pada maki mata sarano di wai siledum. Tampana perperpsang silaga. Karatuna siloy banita. Ayum da tabak lihaw hay bani. Ngasay makay da tabak lihaw di hay baday nita. Sumnungay tada na tawa. Siya masyali. Ay siya amuktang tambiruki. Ngamaroy ta. Makudigi tap tampana sumsira dumulli hayraga manggol ka sinuda nga silamlaga sanano gi kudang tap hayraga tampana tunggala dumda singki makoy nini hik toki baga mayay ka gi tongdo tapna karak pugum kaya lao makoy lama tongna kanagumba mo na iyang toki bugum tauki sumtaw na numisigi numidahan ki matamni Shumdana, nung tigi tagsada na ngawdo na talayba kanta madisana, numidangi matam yok silak pada, makoy na fanaki kiba, sa hitam tigiba tawdok to tingna kiba oy basu, hidak takning ba na ngawrak pa kay ba oy. Matin ka arara takay kanta na, famong nga da nga na, famang da family hayrag. Ito sana, ay mo hidak karato oy basu bitaw na. Ay, isa siya. Chor pau saling tano kon mangam silak tre. Ay kainom tawri ba? Ay kainom tawri. Sana sunga sayo kay hidak takning ba na ngawri ba ni mahaksu? Adabo, itaw, kamay na hujik sa luto ino. Ay, nasagi pibam do, hausi magtuk po gumadumang mitmahang sinuura ka lahi ba ni? Ay ngumoy ko itaw, ay ngumoy hasin. Pantan, kupak na set lang naman na madudatari hayre ka. Kariging amda ba? Chalo, si, asipuko. Chill si masipuko. Aduga sachat niya. Mayo mga turuk lero ko. Sana ba doon niya? Ay ko'y kairi na malay ba ni?
madumi hekta hatlaga aina semmagi shaluni nangbo sanasu sana baga phajana semnam lagi haibuda sachu saning kisu kina matau kantanaga grigi tak selakpadu hawgali tamaduda kadai satke hairi banoi pung lepaga leira mai thongsin panduda kantana ima ngasidi yanba ama leibado naito mathanda leibado nungaitre thonglaga sa siedana itauda kari kari machal nungsal leiru soidana thari banima ibungo ima di sai ende laira dana leitonda ising mari ama phawba taninde nakoibo nong masabana pharoidrane yom masida su thongan ningdena koino hairi busbuima ima bu kayo biragi kari woina ngamdribu ibungo ai noi ko anchana baka masangde makhan sinu ngaiba nate ai potharurage noi thokpa tawra prabhak thabadu sanki kantana sanade ingit piki chalo haina sanasu prabhak tanja yengaga thokri mathamadu da kanta mahaksu yenba labatu makhale hairaga sakhumadu da kanna matu foina bo hodari ngai tanjan somdana sanasu nuksini liri sitpa nonga mangkhibani mamli tauraba numidang wairam khajik lai selang noi mapung phana sangkhraba matamaduda lakli hakau tongmang su kirung yengiban ini lai mudupu magi dubu hidak leirum khikadran ine hungsin panduda lepagani kauribado khomlakti tabro ine hanjan kawi matamasida ipunga ngasidi hidak amata leitre hidak thongdre hayeng kona laklo ine ai sanani kidorage nunti sagi dumag ini sida puli tudi ine hidak to mayo mari manga lawjageba sana bagati ada silhorabani ibunga hidak lai temni nangba chalo si yauna miyam sina wakam ngaina tadana kina tana lainari ngai sida lai thoidana tawnari ngai sida hidak ka hangba lakladana chalo de lainda potharu jone nong phaduk ninda khoiso chalo ising do phadi sumaga thakesu thau chalo kanna sel verobi noi gi sida matung leira su yai khangaba nungti gi thakpi boduda noi digi hangjabani kaino kili ine tharai mohite chalo ga chalo para lai tamasida mahaki mamanga somna thonga lomdagi muri ba amakhaksu makhonga hairi sanki maksu hanne yengbane te sanasu mama ido makhara non thana yengdana machinna murum sona chatliban phallauna mahaka thaina baduda hidakti lehaudrabane hango thakpa yabri yo aina piyodi piraktabe madui hanubido aidi sala ine tharai moida propsati adabu mahaki matungda lengthainaraga chatkribadudi kananu karino haibadi mahak masamangnasu khangkhidrido tharai mahoi tamna lagi akut pi leirak haiba leirak aduga naknana samnana leiraba yumni tharai ma yonmi sangako matamda tharai madusu hidak leitrenna sikhangana piru haiba yadri madudagidi kadai waidagina lawudribase mahakna sum khalakpa akut pi leirak ki khajik tang sangsele hairaga leiriba anubi tamubi hoigida masinatana makhoyi khullasida atairi hidak phanglawe pirakloroi haibase khangle madugi ne tamubi du pibu pirakadrusa hoidai maidi misu kaya la kandabani numidang side hidakti paingoi leirangani chalagidai karibu tawserugadabana oh chale ini tharaima nabukti phatmandi ai akut pi leirak ta chatlaga lek lahon doreba ibunga nang usat kinone thongdu hangtok laglaga tharaimani leplaga pakatna hairakpan akut pi leirak tu bu hantak mena ninphunin phonganggari basina khoi buta dabro aduda disaluni noi boibunga se nang yama thangninga nya ai gidane glass hangani di laibani nangi mamana singnaba thambadai madu oinane singiga singose adugi nuti ini ashomda itau sungai horibani glass amani budi ai singkragisi wontai adudi ne ai akut pilere ke jil salage ko ngai khoni bungo sana nangba nang bu soidena kudong thiba thokrani ne ngasai de sunatro nakhagi angang de oigani ahingda chara nungdam bo aina thelong khonambadagi sidra takolakibada thibudu nang khangdabrane tu khyauksu adubu hidak pudna chatlabadi ma
Matau kantana soidana piyo madi tauragani khallaradana kirabasu kuina hoine aishu adugidi yamna ki aduwa itau kantana halani hidak puda taragani ai sele koine ngako se masigi larten simadi pai khone ini sin maro lama tap larten pai raga nangi bungo yingi ngana seluko nipa na haga lairabadi thabirk chalangadabani ne ngau thikreda Tonglon chelaga makina le hore to tamu bidus. Shum tongna sana mahag ado larten do paina lak le do. Mahaki wakhaldadi kari suhen na thoyo nga khan kidri. Maram di hidak glass amani pairak patro maram oiraga. Sungai rin nga side. Larten sina sumaro nama. Itil na masupiri ba. Akot pilay rakay. Kari suki do. Kanana no asidabu kiye kaina hai kai shai gangandana mahak atumak lairak tu singakli kuchukul lairakasi adunabu akut pi lairak haidana khanaribani makhoi khullasi lainariba atai mafamdagi masina khara kuthai khara ngamthai lairakatu nakal da wapal isong sungwai wapal nakal la hauri badagi wato singado longsan na bugum taw masida yung su aduma kung natabo su oidi sanga madatai ay nangana lapana tasana kadai salibno ay hidak lo salugine ay ho pare nangdi kai dino kumdi aduma propsat kana anole hojiki devo yodi yoris ini habrone ibu habrone ini tamubi ina tharak labani na glass amani khak thabada adumak ngaubada haibada oirabani sana kanna su kauri adu tadi phana kauserabasu aduga mahakna hanne yeng selubadadi kadai waidno mahakna sengli masigi akut pilairak hairibasigi mang mi poloi fam lairibada maki sang selaga mangadu on selaga lauraga laira ai tu kyauk sungi larten de mak pai ban par amuk thorak le hairaga thangna bayum mata sangai ini tamuwe kai sorga to ningsa sor sang ho ya haira thongke hangto kana no ne anu bido larten ma puthoraga tholak hidak laibro hidak khajikta labugi larten mamai para thangkalaga yenglubada imai pema hairaga thongdu gam launa lonsan poron chena thaki ine tadi kumukidrin kayını tojibo thongbe tingeda per kakali mangola da aduga thongdo dam til aduga thong hangwa sungya yadri bwa khol ma pau khol bo ma ta kidri tamasida ma ki larten thomei ki mairi dasu khasik picture pugum to ngasi larten thammi sin marolama lekhali adu bul phana lekhala basu ngan khat wai basu ya yade mamai fallau na tung wadom do onthoi karingo sauma ma khakti fang adu bu thoi na fa thorai ma sai hanubi kai di pai ene ai di hidak pi di baudi hallaroi ko ai sim phamani imunga somdagi ibunga hidak leite ngasai ngalingai da loina pukhrabani chalo hayeng ngana lao karine haji o phari tasingna bulai tradition lagi soti solo ye siani meam pure ei ado kina ti bunga chalo ai ne ai sasi am nungai te arum me wawi object ti ka su tawduna tholaki bazai sangam je ka ai ne ga haijin chalo ne nang bui bunga thai ti lau leiro nu ne sune lairinge khangudana makhola makhak taki chalo haidana khonjel ani hum punchan lawrak pagimo imung thi lawrak libra kada oye lawrak libuno haibudi sanana khangre oi mui shidi yam sathiba khonjel amaka sutai somda hanubi tu di imung odu maklak nikpada loi thonge boron du channel lon chelaga masadu thak tak ko makai adagi para masadu hairom thokri
ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤꯗꯨ ꯙꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯡꯊꯩꯅꯕꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯈꯪꯍꯜꯂ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯗ ꯇꯨ ꯆꯞ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯊꯦꯕ ꯃꯊꯟꯗ ꯊꯦꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯥ ꯆꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯥ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯁ꯭ꯔꯣꯠ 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 ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯐꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯅꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯥꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯊꯦꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯊꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯕꯅ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯥꯟꯇꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯁꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯨꯖꯜꯂꯒ ꯆꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯠꯅꯗꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯨꯠꯄꯤ ꯂꯩꯔꯛꯀꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯅꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯀꯦꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯀꯦꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯕ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯃꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯒ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯆꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯏꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤꯅ ꯇꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯕ ꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯔꯕꯅꯤ ꯈꯣꯝꯗꯤ ꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯆꯅꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯅꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯌꯧ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯪꯗ ꯊꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯆꯥꯅꯤ ꯊꯛꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯥ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯥ ꯆꯅꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯇꯥ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ
Ita, ay kanguna lay bang amdre, ay buso taway si tan kray. Tampa. Karino hayri ba ko ita? Nang gamaga nung sinabaso nati. Nang siya wakal kajik tati kalo, nang ngawra bro. Tumin na susud ka pisanan, tampa na mo makataray. Ita, ngarangay na niya. Yasang nga kamatamda nang na dati bagi manggol da way sit pa do. Sumsilaw ba sang kiba tala niya. Nang ginatungda, miyoy bagi mawang suman ba mami sami yamakag inarak pa bang uki ba ni. Nang nehek mapal togak pa niya, imang da sumli pa ganang tam ni yangaki. Adudagi ay nasukirak na niya, nang ikudang pahari ko singlaga laki ba ni. Dati bagi misido, pimam sada na shiki ba na. Dati bagi taway su, imong wado da maglayram gani hay ba si ay itasya ba ni. Aduna niya, matong among hana da sangi kangan ko. Sanano na. Ay di wakal se patabang amdra ita. Adug samja kraba. Kanna ko na sa duna, masagi mabuk taksari ba mahagpo. Patkidira ko lain na aksyon, lain ng buso ay na singari ba sini. Mapi ororo ta na kapli. Tampa na matagi masildo melaga makata na bahay na su tembiram. Shumtaw na siya na su pipamsado na laikida ba na maram oiraga maghoy gi sagring kulla si asyuki matik kiningay oira ba pipamamahay ba do oy silagling. Sikag da sunat na. Hauksikti yay masiban ihan hana tibagi asiba haksang ayup mantado da tengnarakiba do makoy di loire kiba na masado layta kong kangdra. Mamang kudingi tibagi asiba haksang do adumak udo na talayrami. Yumdagi mapalipal bo tokta na yumgi miyoising na kay dorobagi haid na ngang masiba kaya asyo tawri. Ugi kunjahasing mahay nung siya thorak laba matamda hawa na ba numin as sanglap tringay yas sanglap tringay matamda thong siya na lon sinalay na ba sina matya na bihay ba tumakoyrami. Ado po masipom na magsananogi mafamda di toydong na akiba hay ba dulayti. Mahugsago mahati Tibagi mayumda amuk tang di salaga mahak tibagi thawai tunan layba ta singamang layba tarabadi pugmen pangmen aning ba amadi makhala tu tumak puklami. Aduna mahak hausik kari tawgani kari sagani thakani khangda kai tibagi mayumda satke hayba sina layman oiduna layre. Somna kamdawriba numidangi tenglaraba matamasina. Saksa de kai mamay naman humang kangay pamanga do ngaraga makong mukut ka do tasin na kanta do pamagalay. Mahaksyon ning sing luraga akiba na masapom na magtumaklay. Kasidani mahakamataw sa naga toy na magpundo na mayu paw batakmi na kiba. Sari sami na takmi na makipamong masidani matawag sa naga maga himilong ni nakiba. Imong masida ni lay minakiba, pamam masida ni tamna na paminakiba. Aduga, pimam sada lay kida ba na maram oiraga, masagi ka sida lay ba pauba, akiba di pukli. Mana dum na kina lay ringay, imong o hayda na mamataba na kaura ka sangay. Mama na kang singsang nagpado da kihi na mahati, makot ka do kalaga layam. Kaya rogi magi pamanang ba? Amok talaw hayba ni. Karino ima hauchu pao tumdri ba? Tumdri, ima tumbayadri. Simutang nimula. Karino ima namidang tiyang nakansida. Lahag talaw na ibang manang ba? Sumtaw na mamalo na pao kautok lihay raga mayay ka at tilip raga. Ibo nga, iyang ay ko itong siya. Tong sumsarib siyong ninang ba? As imaso, ay na naman wala makina-kinalay ko niya. Tong sumsabay mo ay hukok tugaga yung lisibo. Natinan ba? Ni pa mo ay di asigo masyukara uhay ba nina? Yung sino pa panda baga tsama na draw. Tong sibaw sumsaraga ng usanada na laybiya bro. Midang ting nagatumbayade niya tong siyatra ba di mo nga? Mi nagapagta ba ni lahi tinagamaro na ma? Ima, ato gidi karisyo kan biganos. Si, nahaglay na mo. Sa kumnasang lihay naga, singkay bak at jawa padjaba ako mariputoragli. Ado ka mahak na matsiling mangamtara mapadjara ngakri. Ima, nasigiti masin maray lay sera sini. Hayang ay padjana niya, awang itayay mado makun masasuyam na haybani.
ꯃꯥ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯆꯟꯅꯕ ꯎꯄꯥ ꯀꯩꯀꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯁꯪꯖꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯤꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯊꯧ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯇꯨꯝꯃꯁꯨ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯔꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯪꯒꯦ ꯂꯥꯎ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯥꯟꯗꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ 10ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯀꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯄ꯭ꯔꯃꯨꯈ ꯀꯦꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯎꯖꯁꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯪꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯠꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯊꯦꯕꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯃꯨꯛꯁꯤꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯆꯥꯏꯁꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯏꯁꯪ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯔꯤ ꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯉꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯐꯦꯅ ꯈꯣꯡꯉꯦ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯊꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛ ꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯁꯃꯤꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯪꯉꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯁꯥꯡꯂꯕꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯕꯅꯤ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯁꯝꯒꯤ ꯐꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯏꯁꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯅꯤ ꯀꯥꯎꯈꯩ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯎꯈꯣꯡ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯕꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ
adumak thabalgi mangalna mangkri. Sananu manakta leplibasina kanano haiduna kina amuk yengai. Masak mo adudi thebagi sawang sabani masak hakthengna uhandi. Sap manay thebaga asumna kauri. Sananu Tatheba Sananu karigino nahakna thenglabasida ay yumda lakpadi. Tatheba ay nangbu thamoy singna nungsi nangi nungsi may sakhang mangamdraduna napamda paugdamjagi haiduna lakpani. Sananu ahing tanglaw lay na thengzila kadawri pung barogi pungpam yawkrabadi nahak kudong thiba nangbaya yumda hallaro. Tatheba mo husik ayba nungsibra. Sananu ay asiba thaway nang na ahingmani ibanik ko'y naloy-naw tinaw tamamdi adugi sumatakta hausikta namang dileplam libak fatra balay duna ay bulaw kibani maramaduna fatra balay na law kibagi ay gisagtam sumusin muri basini matam teng silak liba makay barugi pungpam yaw krabadi ay nanangbo soy na sarak pasuyay aduna sananu nang halo men paungay na bagi matam laiti. Tatheba ay na kung ay sananu to kapli tang na bang kapta kana sulay ramdring tung dumayay kagana sulay ramni imong dasang kipagumto angak pani tasyang na magmasi sananu na theba bu thamoy sing na nungsigi budura maram oiraga theba gi thawai lai fatabna sen kiba oirabasu sananu gi punsiba di kanbiramani. Sananu kapna ma layrak da selai mayong may kaitamna adabu sananu na hausik okriba theba dabu asengba thebra adabu sananu na hausik okriba patraba theba gi thawai do sananu gi damakta lepirak liba na kari manasu sananu bu hingmingay da fongdok pangam kitaba taragasu sikraba matungdadi nungsiba mahakbu fongdok pagum na sapong lakibani. Namusigi ahingi matamni tanglaw lay na tengzel klaba matamna layra kulak asida tao hirel lamhuigi mawong lawri hayraga fatraba sawang sabanduna kungay kapli lawri niyoy singnadi lamoy toglabagum huina kongbugum loy na magtanay adubo asing na makiri fatraba thaway mirel layadunani masibu kana oiba mani masimak hebagi mapagi thaway mirelani mataw karam na oiriba hebagi mapa mahak yuda lay suraduna matong maram kangdana thongaladuda siramki karamanadi mina halambani hay karamanadi kodi tiduna sibani hayduna hayki adubuta sing namakidi hidak na lay suraduna mahak sikibani magi thaway mireladu safong lakladuna kullay kaya sidadu magsaktaduna laybani patkintraba thaway mirela ma oibani na sawang sabano siraba matamdadi akibagi masaklawraki mahang itoy na adumang hidak thagpat sa lambi tamubi mayum amadi akut pilayrak asida tamnaduna talaki mamangi matamda hingningi matamdasu akut pilayrak asida mahakna warak wapalda lai saduna lakpa miyoy singbukihan kangallaga purak liba pot say langthok lamba singbo mahakna lahoduna pumnamak hidako onaduna thagtuna mapunsilay lakibani thebagi mapa siraba matamasidasu maruna yui haibadu tawduna kulgi miyoy pumnamak sibu kihan kanganuna otlari pada taba miyoy singbusu mahanga asuki matik akiba haibadu nanganna walakladuna hekpok sa masabu yeknaba amagum khalagtuna hingningay matamdasu tati haiduna mahakna ising irol nungdada hepo hatkibani kanana su kangdaba targasu singamduna sikraba thebagi thaway miriyalduna di kangi maramaduna ni mahakna imungdudagi thoglaklaga mapagi thaway miriyalduna hulawn hankriba mathangi ayuk yandangan badani makhoy mariyado lakli
kanasu miku miwa khol makhol tadi sagring patani lakni hairaga makhoi thelong khonbana khonba long khonbana khonba tauri numiti thokri ngandi ngalaklaba matam makhoi di kina khona basu yauri ngabu farabadi haidana akiba thadoklaga khona basu yauri makhoi marido shumna makhaina nga kholinge khangaudana eo numdagi prek haidana prok sawi sawgalakbagum tauki taki makhoi singadu mafum aduda onsilaga yengluba matamda khangaudana rang launa wangtrang wangba thebagi mapagi phiyam maong matawodo chap manana mamai chawthrok chawna masami sangi phawalakpani hekta nga phaba mioi singado ima haidana makhoigi long thelong singba langthok lamlaga pat aduda ka khanagi patpan adudagi amuk lepagi yengbada kana shulaiti shumna tauringai noi mahak thoklakladuna akoi baduda karisu amuk laikidri asidagi nga phawa makhoi maridusu matung amuk ana sagring pat asida kumlakidri lakidri numishigi nungthilgi matamni kolgi nipana ha kaya nga phawa chatpa singda phau numit thokringa ayukta phawba anganwada phawba thengna halakpa sinamaram oiraga mifam ama famlami mifam aduda sananu mahaksu yaurami sananuna mahaki ngarang thokiba thawdok pumnamaksu ikai hangoi pumnamak thadokduna miyabadugi mafamde leiram madudagi khulgi ahlamal singduna amaibi kaya tanarasi haidana hainaraduna makhoi kul thangnabadagi kul khalai kuldagi amaibi lairiba pumnamak kaure hairaga tanarami lai yengbadagi thebagi sumang maktuda maibi koichelaga yengbadagi thawai mabu mingau thagauduna madudagi pumnamak makhoina khangmu ngamli mabuk penana sikraba hidangna laisuduna sikraba thebagi mapagi thawaini haibado theba mahaki thawaisu yum masida ahingba amago sumak lairam lena tingamdana lai haibna singba loina makhairi madudagi karam tauna thebagi mapagi thawai mirel gu loisangani haibado maibi pumna makhanara matungda maibi makhoi taret maksanna ngasigi yasanglaka matamda yomasi maktada laithaw matawgadabani haidana hainarami kolgi mioi amata mapal thokpa yade yoinamak yomda lainagadabani haibana singbasu hainarami laithaw adu tawba hawkri sumang thelong aduda maibi da koisani hairaga mami sena wisana mamang aduda mi potloibagum phajana singdo sankhale hairaga makhoina sari bamitam do mai thagatlaga thawai mirel thebagi thawai mirel do kauna laithau tawgadori mapa singa lairam lentin khrabadi thebagi thawai su lairam lentin gadori bani haidana nakala somna kamdori thabagi macha yurai sen bakanta ma numit kharani asi yu thaglak tabdu khang ngamlabasu ngasidi ma khang leidna ngamdre hidak thakningbana ma langtaknaba haibadu oyam mama thabagasu hojik khana launa khibada ngai poba thangma ngamdri bo nangda sikro nang hagdakta ai mimang thokpa soidre nang asuk yamna yusuk pasibu karino ngangna saknabana yadi phakraba thebadune hek laikhidre noi guma yurai sen basi oina lauram lebati pharoidra ho sikrabaduna sawini bro oyoro aidi yu thauge ira sikrabasu ya hairabadina kok sidok singa iduna yu pina thaga thauge chalo thauro chalo haidana mamana lakana mangola du de inthoklaga nauna yai maga tanraga saraba thongaduna ngamlon sangi pana saurang makuta taret chen khara pairi haega gam thoki kanabu kanta somdra mai taret ado numidang yauk selaklaba numidang gi pung tara mukta selaklaba sida laithau kana tawi madudagi de makhoi cha mana mom pangthorak le hairaga indi taunari karam tawsigi haidana humangana bikangli mai ba tomal kamdogani asiria
ahingba thawai ma pudrabadi seloi haidana hairaga lairi onthokna sakri kankreda mani amaiba natrabadi maiba maibi khoi tarit mak ngasi ahing sida khongpham soidana khudong thiba taba yai adudi kamdok sige khulla sige mi oiga tabani hairi karam tawani amaibi thambal adu oirabadi amaiba shumda hurasi wayal kati satlasi lai wayal satlasi ngasidi kungi kunja pum namang aikhoina su yumdagi mapal thokpa yaro yadana haikri aduna ashumna wasak pare selasi mani amaibi nangna haibadu summi wasak pare selangadabani ariguma masigi numidang asida nang laira kulakta salaga fanglabadi thawaidu saro kariguma fangdaba taragadi sadana lumak allo haidana sari wasaknagadabani shumna mayo maibi singlu tanaraba matungda laitin mana pangna sinu haidana masil adu tui sondokpagal loinana thawai mirel adu khore makhoi mamangda wangna loina wangna lepa i makhoi da mamit uisallibani adubu uribani shumna wasak pare selalle wayal kati thakirami madudagi thawaido ha ina khang nokli hairaga lairak kulakta pai khirami malang palat tin tamasida kanta ngasai makai mak tharai magi mayum de hidak thakluraga thakpayaba thakle hairaga siallo yaudraba kanda sotpayada badigi thorak thongala duda mafi firito lauthuklaga maring baldu de yepli hairaga hairang lakti season ngaire shumna tauringai hekta nungsi huru ay silakuni onthong nungai kreda nungsit aying masidi umama ga saubane hangsi phulangini hai tamasida khangaudana itaw kanta khangkau korakmani sap lepi mangfo haipet maningdalni yenglo matamda uri mamitno mayeksin itaw sana sikrabani kaidong ya tawthoi itaw hidak kita piro hidak loi hodreni ne tharai madu lawnang thakningadi kadai drum selwesra nati nangona yauri budu piro thaki se yauri se ngondamta yauri itaw sana haibaga yengluba matamda hekta akibagi bibang wangthang wangna thebagi mapagi thawai mirel to onthorakle piroklo hairabadi piraklo thakke hairabadi thakke haina akhanba khonjel amaga lauri hairaga maya kathokle hairaga khangpai paishalai madudagi leimai da kanta namli hairaga kantagi mabuk ado khangaudana jre launa segairaga mathibong maril du da yauriba goro haidana thakdokle yonamna wang nami madu loirab matungda khudaktuda maya kathongai matinga maim ta makai kanta leimai da longkhak lunga phaidek ga sihori sum tauna mai bitare tuna ngasigi ahing saboki matam yaudringai da thebagi mapa amadi theba animak lairam den tilan kirami lairam tilamadu loibaga makoi haidana laira kulak adu da khawdem laga wahai amada phongdok lamdabi makhoi makhul tamna kirami madudagidi makhoi sagring pat lairiba sagring khul singna palawri sanhanu suma ki nungsijana ninghamdana laikidriba thebagi thawaina lairam len tinkre haibadu maktana tabada penjaduna ma haukraba punsigi thaudok singadu ningsing tunga lakadaba lambigi mangam sana yengnaraduna tungi damakta mahang khongpham ama thangki matang asida thelong khonba hairibu wari asi mapung phana loisinjari aroi boina bika CNBS na mayambu khurumjari